moai, ma le puleanga whaakere pikpo sa moa pia. O maia se o tātou tāpua i le atua. I le swafo tama, le alu ma le anganga Paia. Amen. Anganga Paia e, whio mai whaatumloto ona tutelea whio lo walofu. Au ina mai lo nganga te whalaina i mātou, te whaafuina me umalaulang. Le atu ai, na e au ina loto ona mamalama le anganga Paia. Ia alfu mai a te mātou, si o mātou mau sipoto mai le nā lawangang. Māre fia la sosoan mai, nes keriso lo mātou wali i. Tātou vi atu le tua ilona vi inga. O le wholafolanga, ngare Paia Ioane mtau koe ono, o le whaiupo e tōru se fulu, se io le tōru se fulu ma le lima. O le matua, e leo Mose na watu ia te utou le na areto mai le langi, pe i ta i o luk tamā na te watu ia te utou le areto moni mai le langi. Na whape mai leo i lātou ia te ia. Se a se whai longa e te whai a mātou te wa ai atu i ai, ma whātua tua ai ia te oe. Se a se ngā luenga e te whai a. Na ai o mātou ta māle ma nai le vau, whapei ona tūsia. Na iawa tua ia te i lātou le areto mai le langi e ai ai. Na whetala ia tu leo Iesu ia te i lātou. E moni, o te whai atu ia te utou. E leo Mose na watu ia te utou le na areto mai le langi. Pe ta i o luk tamā, na te awatu ia te utou le areto moni mai le langi. A wao le areto mai le atua, o le mea waluifo mai le langi lea. Ma au mai le ola i le lalo langi. O na whai mai leo i lato ia te ia. Nea li ie, au mai ia te i mātou le na areto, aua le au noa. O whetala iatu Iesu ia te i lātou. O au nei le areto o le ola, o le sau ia te au e lefi ai lava ia. O le whātua tua fo ia te au, e le toefi ainu lava ia. O le tala le lei a le alii, ia vi ia oe le alii Iesu Keriso. O au nei le areto o le ola, o le sau ia te au e lefi ai lava ia. O le whātua tua fo ia te au, e le toefi ainu lava ia. Ua whola manino le nei, tu la le manino ato atoa le wholwholanga le tua. O ia o le areto ola, o le nā wifo mai le lang. Ina ia ola le tangata, mua pangatia, masuru wha ia te ia. Wha malu wha manatu ai, wholwholanga mua le tusi o ngā luenga. O loa mai ai, ne lua te akono, se te whanu. Na watumo ia le mana o le nganga Paia, na i whaatino ai le wheau ma le ngā luenga le atua.
Ina ia whapenao na ola le tangata. O ina itangi ai se te whano ma whapena na amusia o ia e pei lava lo tātou wari. Na o lava ina whasi o tia ma whetongi ma ma wailo na ola. O le maliu ma le tile lea o le tangata o ofo ina lo na soifua ma lo na ola e moli mau ai i le tala le leia le atua. O le whatua tua o se te whano e le whawaivai. Ina ia tamawhai e saili ai ia le waenga te tau o na taoto ai lo na whatua tua e mon e le whawaivai. O lava le whainga tā ma le whita o le soifuanga e le whawaivai ai o ia. Wa ia sila fia ma wa taula ai lo na whatua tua i le ali o Yesu Keriso. O le areto ola lea o awina mai. O le whatua tuanga lea u whapenao na moli mai ma whatua tua ai le tangata kerisiano. Ina ia aua lava ne solo muli. Whawhita uli o le nei o langa. E le o le silafia i nei vaitau. Ua whete na iai le taitai o malo Amerika. Ia e mesi ai le taitai o le Ekalesia. Tamawhai lava i le oa ma le tamau ainga. E te tina Ilalio le whatua tuanga o le tangata soifua. Ame ese ai le mamalu e tausi le tamapa ia o le taitai ina ia. Tu ilunga ma whailo na tiute tau ave. Ua le manuia o le nuu o le atua. O le ola ina ia mau. Ae tau mawhai lava le ti apolo e tape Ilalio. Ma ave ese le ola. O le ola e pule ai lo tātou wali. A le whatua tuanga lea o tangata katoliko. E wha mau lo na soifua mo le ali. A leo le wha mau o soifua mo le ola. I vaenga e le tala whea ngai le nei soifuanga. A wawa mafuta ai le mana o le nganga Paia. So se vaenga lava e musu ai, ma whatumuina le mana o le nganga Paia. E mau ai le ola. E mau ai le malosi whawhawina o le tangata whatuatua. A wawa tepa taulai o ia i le whatuatuanga moni. E ave le soifua ma le ola. E moli mau ai le tala le lei. Whatuatua ai ma ia. Mausali ai le tamali anga o le tangata. Ina ia foi atu i le atua. Ao se vainga siri o na taulai. Ma ave pe iai le mata le au whatuatua. O wheo ta oto ai. Ma lango ma wai le fisanga o iai. Le tamali anga o le tangata. Le whatuatuanga o le tamapa ia. Ma nei taitai o malo o le whapena. Na lato le ano le soifua ma le ola. A wofoina ai se te whano lona tautua tua vai i le atua. Whaatotuanga e moni, ma whamaoni o le ola e whaavavau o lo whaatari mai. O le whaatotua moni leo o tangata, na whapenao na ta iala ai lo tātou wali, whamau maulo na soifua ma lo nola. Se ia o lava i lunga o le kolusi, ina ia mangalo ai le tangata angasala. Le wala au fo i lea mo oe mao, ina ia o tātou whaatotua, sa vali le whaatotuanga kātorika. O foina lo soifua ma le ola i pangatia, e puapua ngā ma la foina. Ina ia ola le tangata soifua. Whaola ina se tasi, e ala mai la ngaruenga tautua. E le o le whapinao na whasioti le ola, o le maenga lea le ti apolo ma le fili. E whao matia ai le ola o le tātou wari. O le wala au lea le tua ia te o maa. Ina ia o tātou tūlai mai, i o tātou sa ili ai le whaamnianga i lau mori mau. Ma lau tautua i le ari. O le areto ola, na luifo mai le langi tātou te talia ai, o whaamnianga, tātou tari sa Paia ai ana whaamnianga, e mai lava le taimi tātou te titi ai, talia ai, sakala meta, se ia o lawe na o tātou mātua. Taringa ia o whaamnianga le tua, e tapena ai lo wola, o loso i fua tautua o foina, mōni mau ai le tala le lei. Whamai le tua ia te tātou, na ia o tātou, tu ilunga mo tātou tau ave ai le nā mau, o tātou o tangata mori mau, e o foina lo soifua mo lo wola, tau tua ai o tātou a inga nuu, ai mesere ngā luenga pa ia le atua. A inga pa ia o tātou sufanga, tār siei mātou e sufai atu i ate u. Whingāru pa ia o Yesua se siri lo wanga malu, ie whai mai se e tukua tupea sa umar mātou alo pātu. Maria pa ia o le sang salatalu whātu atupu, tā sei mātou e sufai atu.
Iosefu pa iai, Charles Shim, Nico Savrio pa iai, Sia pa iai Yesu tama mea mea, Telo Sanele pa iai, Faustina pa iai, Charles Shim mātou sufaya, Ainga pa iai tātou sufanga, Charles Shim mātou sufaya tu yatu. Ke risoe mātou te ifo mwhafta yatu yatu oi, wā roko rusu pa ia na e whaolaina. Di swafa tama, ne alu marianganga pa ia. Amen.